10 Mile to Maldapara lama swnamnani sanmungno khobwi bebagwi kaiba sanmungo Sangrong salo Gonganagar amchaio Ambasa Gondatwisa lahar kasulaikha Tipra Mothani adongrok. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Gonganagar thanani police. সরকার বেতন দিয়ে খাওয়ায় রাখছে। যখন আমরা রাস্তা আসলে পরে সব কিছু স্বীকার করে, যখনই চলে যায় ঠান্ডা, এভাবে হয় না তো। এটা অ্যাসপিরেশন ব্লক, গঙ্গানগর, ডুম্বুরনগর এবং আপনার সামনু, রৈশাবাড়ি এলাকা, এখানে তো আলাদাভাবে স্পেশালভাবে ফান্ড অ্যারেঞ্জমেন্ট দেওয়া আছে। আমি যখন Sal kolokma jora romwi Gonganagar amchaini 10 Mile to Maldapara lama swnamjakyani bagwi thanglaisu khlaithani belai jwngjalo kwlainani nango amchaini lukurok. Abo haikheno Gonganagar LAMPS ni simi Kolabari amchai thangmani lama bo sal kolokma jora romwi swnamjakyani bagwi chajak thwikhorni lama hai. Aboni bagwi 10 Mile to Maldapara lama swnamjaknani sanmungno khobwi bebagwi kaiba sanmungo Sangrong salo Gonganagar amchaio Ambasa Gondatwisa lahar kasulaikha Tipra Mothani adongrok. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Gonganagar thanani police tei Gonganagar block ni BDO no khobwi haphangni kuchuk ojamarok. Phiyaba BDO ni kok bai lahar kasumung rosawi naharnani gosiliya Tipra Mothani adongrok. Paithago amchaio thangwi sogwikha Dolai hangkorni Additional DM Ajit Shukla Das. Before it was cancelled. Cancelled from Nai tongnai chini takhuk bukhukno ani bumung Jibon Joriang. Ang Tipra Mothani 47 Ambasani observer. Tini oro chini Gonganagar Sector Committee Tipra Motha bai kobokjagwi je five point charter of demand no twiwi je road blockade ma khaimani. Aboni main point demand wngkha no Maldapara, 10 Mile to Maldapara road, obo Chakmapara Village Committee, Gonganagar RD block ni under o khobjak. Obo lama khubui pathetic condition, lama hamya. O lamani bisingtwi tei o kami amchaini public rok age phano 10 Mile o borok lahar kasolaikha. Aphuru administrative ni hoite 2 mas ni bisingo thik khlai rinai hinwi borok kok rimani, kintu tabuk porjonto thik wngya. Number second wngkha no nini 19 Mile to Bharat Chandra Para. Obo Tetuya Village Committee, oro bo lama hamya. O lama tei TSR, BSF ebong general public rok thanani phainani khubui no osubida. O twi amchaini bwrwi chwrai rok joto borok lahar kasokha. O jora rok bo BDO saheb ba SDM, DM ni hoite onek assurance rijakha. Urgently borokno lama repairing ba maintenance khlai rwnai. Tini pondo khlaijakya. Hingkhe third number wngkha no Gonganagar LAMPS ni hoite Kolabari je lama, obo already work order issue wngjak, kintu obo kisu durbitto rok contractor je tender manaino humki domki rw hwnwi tini porjonto obo lamani samung chengjakya. Obo tei khe tin number point wngkha no je village committee, satta village committee o je rega ni samung khlaithani je demand, rega ni samung khaithani demand rilaithani rok, ponchayat secretary ebong GRS rok, bishes khe chini Tipra Mothani supporters rokno demand no riya khai rega samung maya, rang maya khe khlai tongo. Ebe 5 number dabi wngkha no rubber plantation. Oro Gonganagar sub zone office ni hoite o 2022-23 ortho bosorni je rubber manna bagwi 260 family ni proposal rijak. Kintu bibhinno karone DM Dolai o rubber no kuno reason phunukya cancellation khlai rikha. Hingke tabuk DM tai kaisa lama tei TRP PTG department, Gonganagar TRS no 10 family, 10 hectare ebong Gondasora TRS no 10 hectare ebong TRPC Gondatwisa 22 family ebong tabuk rubber, Chief Minister Rubber Mission hinwi rega ni rang bai nini Gonganagar o 348 jon khlaina nai tongo. Hingke chini boktobyo wngkha no chwng zonal, sub zonal ni hoite 260 jona rega ni samung bai nini rubber plantation manna bagwi chwng rimano khe kuno reason phunukya cancel khaio. Tai alka lama tei khe bole obo rega ni rang bai no samung khaina nai tongo. Oro kong khano jeta 348 je rubber tribal welfare department ni approval khaijak thani kaisa kaisa nogo char jona panch jona porjonto oro approval list o tongo chwng nukha. Chini kong khano jodi ADC no approval riya wngkha hingkhe baki no bo rimaya khanai. Karon sabka sath sabka bikas jodi nai tongkha hingkhe jotono no equal khe naina nungthung. O five point charter of demand no twiwi tini Tipra Motha Gonganagar sector committee ni wngwi o amchaini kwrwija public rokni lama twi kahamni bagwino chwng tini road block. Marbuk tongthaiya, marbuk swngthaiya, o jormo chwng samung tanglaina. Aboni khe se chwng jekuno jinis pho. Paithago daktino lama repairing khlaijaknai hwnwi Dhalai hangkorni Additional DM Ajit Shukla Das kok rwmani bai rosawi naharjakha lahar kasumung. Aboni yagulo haino hai laharo chengjak phirkha thanglaisu khlaimung. আপু, 2 মাস সময় লাগে, তখন তারা আমরা তো জানি, আমরা তো অনেক কাজ করে আছি। এটার আগে তো কিছু মেইনটেনেন্স তো করে দিতে পারেন তো। ঠিক আছে, আমি দেখতেছি। হয়তো বা এখানে পিডিএফ ফান্ড আছে, বিডিও সাহেব, এফএফসি ফান্ড আছে, ওগুলো দিয়ে তো করতে পারেন। এটার জন্য তো এফএফসি বা পিডিএফ ফান্ড, কিছু মেইনটেনেন্স টেন্টেনেন্স করার জন্য, কিছু গর্ত ভরাট করে দেওয়ার জন্য, কিছু জেনারেল লেবার দিয়ে সেটা কাজ করে দেওয়া, এটার জন্য তো পিডিএফ ফান্ড এবং এফএফসি ফান্ড, ওইসব দিয়ে তো করা দরকার আছে। তো পাবলিকরা Marbo tongthaiya, marbo kwchangthaiya, o jonmo chwng samung tanglaina. Aboni khe se Ambasani simi Shekhorni kokthum, Chini Khorang.